Ӕмӕ та уын ногӕй ногдзаутимӕ фембӕлды фӕлгӕты зӕгъӕм, уӕ бон хорз ӕмӕ боны хуыздӕр арфӕтӕй хайджын ӕмӕ хайырджын ут. Ногдзаутимӕ фембӕлды раздӕр дӕр ӕмӕ ныр дӕр нӕ куыст фӕаразӕм, йӕхӕдӕг йӕ рӕстӕджы ногдзау чи уыдис ӕмӕ чи бахъомыл, чи зоны ивгъуыд, чи уыны, ис ӕмӕ йӕ бон кӕмӕн у скӕнын хатдзӕгтӕ, цавӕр фидӕн нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй. Ӕмӕ та абон дӕр нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ахӕм ногдзауы. Уый та у Хуссар Ирыстоны, Цӕгат Ирыстоны хъуыстгонд ӕмӕ бирӕтӕн зонгӕ чи у, уӕлдайдӕр та ахуыргӕнджытӕн, журналисттӕн, фысджытӕн, тӕлмацгӕнджытӕн. Уӕвгӕ, ацы мыггагӕй айдагъ нӕ уазӕг нӕ, фӕлӕ рантыстысты Грис, Хадо ӕмӕ нӕ уазӕг сӕ кӕстӕр ӕфсымӕр, сӕ мыггаджы минӕвар, зындгонд Плиты Инал ӕмӕ йын зӕгъӕм, Инал, дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз, уӕ бонтӕ хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ. Хъусын уӕм лӕмбынӕг. Инал, алы адӕймагӕн дӕр цалынмӕ йӕ къӕхтыл слӕууы, ахуырад райсы, цавӕрдӕр ӕмвӕзадмӕ схизы, уӕдмӕ йын вӕййы сабидуг. Уыцы сабидугӕй хызт нӕ уыдтӕ ды дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй чи нӕм кӕсы, уыдонӕн ӕнцондӕр уа бамбарын, чи у ӕмӕ цавӕр къахдзӕфтӕй райдыдта йӕ куыст, йӕ цард Плиты Инал, уый тыххӕй ма уал нын дӕ сабидуджы тыххӕй иу чысыл радзур. Мӕ сабийы бонтӕ уыдысты Советон Цӕдисы гӕнӕн и зӕгъын алкӕцы астӕуккаг сабийы сабибонты хуызӕн. Райгуырдтӕн советон дуджы. Стӕй чысыл куы бахъомыл дӕн, уӕд бацыдтӕн сабиты цӕхӕрадонмӕ. Уым нын уыдис тынг уарзӕгой ӕмӕ рӕвдаугӕ ахуыргӕнджытӕ, хъомылгӕнджытӕ. Уыдон-иу нын кастысты аргъӕуттӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ иронау ӕмӕ уырыссагау. Бацамыдтой нын нымайын дӕр, дамгъӕтӕй дӕр. Ӕмӕ стӕй фӕдӕн Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Ӕмӕ мӕ ахуыр адарддӕр кодтон Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы факультеты. Мӕн фӕндыди суӕвын журналист, ӕмӕ махмӕ ӕрма журналистикӕйы факультет нӕ уыдис. Хуссар Ирыстон уыдис Гуырдзыстоны СССР-ы сконды, ӕмӕ нӕм бирӕ цыдӕртӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ махӕн нӕ журналисттӕ ӕмӕ нӕ фысджытӕн сӕ фылдӕр фесты Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институты ирон-уырыссаг факультет, сыгъдӕг ирон факультет дӕр чи нӕ уыдис. Ӕмӕ ӕз дӕр уый тыххӕй бацыдтӕн педагогон институтмӕ. Ӕмӕ йӕ ӕнтыстджынтӕй фӕдӕн сырх дипломимӕ науӕд цыппӕрӕм азы. Инал, гъер журналистӕй дарддӕр ды фылдӕр абоны царды интернеты тыгъдады дӕр, стӕй уӕд ӕнӕуи царды мидӕг дӕр удӕй удмӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ адӕм дӕ зонынц куыд тӕлмацгӕнӕг дӕр. Тӕлмац кӕнын ӕнцон никуы уыдис. Уымӕн ӕмӕ цы тӕлмац кӕныс, уый удӕй куы нӕ банкъарай, дӕхиуылтӕ куы нӕ рауадзай, уӕд ӕй никуы бамбардзынӕ. Цы дӕ самидин кодта тӕлмац кӕныны куыстыл ӕмӕ кӕд? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый туджы дӕр хъуамӕ уа, уымӕн ӕмӕ ирон тӕлмацгӕнджыты куы райсӕм, уӕд дзы нырма Плиты Грисы ӕмвӕзадмӕ ничи схызтис. Ӕмӕ дӕ цӕст самидин кодта тӕлмацмӕ ӕмӕ фыццаг цы ратӕлмац кодтай? Ӕмӕ цавӕр ӕвзагӕй? Плиты Грисеттӕмӕ ма тӕлмӕцтӕ ис Плиты Феликсӕн дӕр. Мӕ взӕр не сты. Мӕ ма ноджы ис ахӕм курдиатджын тӕлмацгӕнӕг, поэт. Хъыгагӕн ӕй бирӕ адӕм нӕ зонынц, Плиты Агуыбе. Уый фӕзиан ис 1974 азы. Уый уыдис революционер Плиты Ароны фырт. Ӕмӕ йын ис хорз тӕлмӕцтӕ, Есенины тӕлмӕцтӕ уырыссаг ӕвзагӕй ӕмӕ цасдӕр гуырдзиаг поэты. тӕлмӕцтӕ. Хъыгагӕн, гуырдзиагау нӕ зонын ӕмӕ мӕ бон нӕу уыцы тӕлмӕцтӕн саргъ кӕнын, фӕлӕ Есенины тӕлмӕцтӕ сты тынг хорз. Разӕнгард та мӕ цы скодта, чысылӕй фӕстӕмӕ ӕмхуызон дзырдтон иронау дӕр ӕмӕ уырыссагау дӕр. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд уыдысты уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чысылӕй фӕстӕмӕ мӕ хӕдзары ирон ныхас дӕр хъуыст ӕмӕ уырыссаг ныхас дӕр. Скъолайы рӕстӕджы мӕнӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы уроктӕ цъус уыдысты. Ӕмӕ уый тыххӕй фылдӕр рӕстӕг ӕмӕ фылдӕр тых бахъуыдис бахардз кӕнын ирон ӕвзаг ахуыр кӕныныл. Чи зоны, кӕмӕдӕр диссаг фӕкӕса, алы бон дӕр, зӕгъгӕ, иронау нӕ дзырдтат, цыма дзы хъӕуы ахуыр кӕнын. Фӕлӕ дзыхӕй дзургӕ ныхас ӕмӕ лӕгъз ирон ныхас кӕрӕдзимӕ лӕууынц тынг дард. Уымӕн ӕмӕ куыд Цӕгаты, афтӕ Хуссары дӕр мах сахуыр стӕм дзурын хӕццӕ ӕвзагыл. Ома хъуыдыйад хъуыдыйаты мидӕг иуӕй дзырдта иронау, иннӕ дзырдта уырыссагау. Мах ма дзы гуырдзиаг дзырдтӕй дӕр дзӕвгар пайда кодтам. Нӕ хъаугъа куы райдыдта Гуырдзыстоны аххосӕй, уый фӕстӕ не взаг сыгъдӕг кӕнын райдыдтам ӕмӕ бирӕ гуырдзиаг дзырдтӕ аппӕрстам, сӕ бӕсты ирон дзырдтӕй пайда кӕнӕм. Фӕлӕ ма кӕмдӕр-кӕмдӕр баззайынц цыдӕр гуырдзиаг обороттӕ. Мӕ сыл адӕм уӕддӕр сӕхиуыл кусдзысты ӕмӕ ӕвзаг фӕсыгъдӕгдӕр уыдзӕнис. Херын мӕм фыццаг хатт тӕлмац кӕныны хъуыды фӕзындис. 1990 азы хъӕуты уыдтӕн ӕмӕ ацыдтӕн хъӕдмӕ. Ӕмӕ мӕм ахастон транзисторон радиоприемник. Ӕмӕ фӕндагыл куы бафӕлладтӕн, ӕд кӕрдӕгыл ӕрхуыссыдтӕн хуры хъарммӕ. Ӕмӕ приемник баиу кодтон, ӕмӕ дзы зарыдысты зарӕг «Майский вальс». Ӕмӕ йӕ зарыдис Евдокимов, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Как раз ахӕм райдзаст боны хуры хъарммӕ ӕрдзы хъӕбысы хъӕуы хъусын ахӕм хорз зарджытӕм. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыдис мӕ, зӕгъын, ирон адӕмӕн ахӕм хъӕлдзӕг зарджытӕ цӕннӕ ис. Зӕгъын, тӕхуд ацы зарӕг исчи уӕддӕр куы раивид иронмӕ ӕмӕ йӕм иронау байхъусын. Кӕцӕй йӕ зыдтон, мӕхӕдӕг ӕй кӕй раивдзынӕн 10 азы фӕстӕ. Ӕмӕ уыцы 10 азы мидӕг кӕй уыдзысты дзӕвгар фыдӕвзарӕнтӕ, хӕстытӕ, зӕххынкъуыстытӕ, донивылд ӕмӕ стыр фыдӕбӕттӕ. Ӕмӕ ноджы тынгдӕр та нӕ зыдтон уый, ӕмӕ зарӕджы цы Венӕйы цӕрджыты циныл цӕуы дзырд, уыдон ӕнкъарӕн та мӕхӕдӕг кӕй банкъардзынӕн ноджы уый фӕстӕ, 8 азы фӕстӕ, 2008 азы Гуырдзыстоны ӕххӕст масштабон ӕрбабырсты фӕстиуӕгӕн Цхинвал куы ныддарӕн ис ӕмӕ 10 августы райсомӕй Уӕрӕсейы сӕрибаргӕнӕг ӕфсӕдты куы федтон, уӕд. Уӕд мӕхи банкъардтон, цыма Цхинвалы дӕр дӕн 2008 азы, ӕмӕ цыма Европӕйы ссӕрибаргонд горӕттӕй сӕ иуы дӕр дӕн 1945 азы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм цаутыл ӕнцон нӕу дзурӕн, уӕлдайдӕр ма адӕймаг уыцы цаутӕ йӕхи буарыл, йӕхи удыл куы банкъара, гъеуӕд. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, цард ахӕм хин у, ӕмӕ йӕ ничи зоны, кӕцӕй йӕм скӕсы, ой. Фӕлӕ цард цӕуы мӕ фарн йемӕ хӕссы. Дзӕгъӕлы нӕ баззадис, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ӕмбисонд дӕр. Ӕмӕ фӕстӕдӕр ахӕм мӕнӕ масштабондӕр тӕлмацтӕ дын цавӕртӕ уыдысты ӕмӕ абон бӕлвырд цӕуыл кусыс? Сӕ нысаниуӕджы тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕн куыд тӕлмацгӕнӕгӕн йӕхицӕн, афтӕ дзурын бынтон раст нӕ уыдзӕнис. Уый хъуамӕ зӕгъой ӕндӕр адӕм. Чи сӕм хъусы, уыдон литературӕзонджытӕ. Ацы хӕстон зарджыты йеддӕмӕ ма мын ис тӕлмӕцтӕ уырыссаг ӕвзагӕй, уырыссаг поэзийы ӕвзист ӕнусӕй. Гумилев, Анна Ахматова, Пастернак. Александр Блок ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Болгараг ӕвзагӕй Иван Вазов, Атанас Далчев, нӕ ӕмдугонтӕ дӕр дзы ис, профессор Пламен Павлов ӕмдзӕвгӕтӕ, поэмӕ Николинка Вылкова. Ныртӕккӕ йын кусын йӕ йӕ уацауы тӕлмацыл хуыцӕуттӕ куы фынӕй кодтой, зӕгъгӕ, Когато богове спяха, уырыссагау Когда боги спали, болгараг адӕмы тохыл сӕрибардзинады тыххӕй ис дзы иу ирон доброволецы тыххӕй дӕр, Хъараты Дудары тыххӕй дӕр дзы ис. Ӕмӕ иу гыццыл мӕ куы ныффыста, уӕд нырма мемӕ зонгӕ нӕ уыдис, фӕлӕ стӕй базонгӕ стӕм ӕмӕ йӕ нӕй тӕлмац кӕнын. Гъер уырыссаг ӕвзагӕй тӕлмац кӕнын уӕвгӕ ӕнцон нӕу, фӕлӕ уӕддӕр уырыссаг ӕвзагӕй ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодтай, фӕлӕ болгараг ӕвзагы кой скодтай ӕмӕ комкоммӕ болгайраг ӕвзагӕй тӕлмац кӕныс ӕви уырыссаг ӕвзагмӕ дӕлрӕнхъон тӕлмацӕй? Нӕ, комкоммӕ. Ӕз болгараг ӕвзаг ӕмбарын. Кӕм сахуыр кодтай? Болгараг ӕвзаг сахуыр кодтон Цхинвалы. Рагӕй фӕстӕмӕ Болгаримӕ уӕддӕр уӕлдай хуыздӕр ахаст ӕвзӕрстон. Стӕй ма йӕ куы базыдтон, Болгарийы сӕрибардзинадыл дзӕвгар ирон лӕппутӕ сӕ цард нывондӕн ӕрхастой, куыд Владикавказский конный полкы фӕлгӕтты рӕнхъыты, афтӕ уырдӕм чи нӕ бахаудта, уыдон змӕстой мӕ домдтой, цӕмӕй сӕ хӕст ма рвитой. Мӕ полкъы та бӕлвырд нымӕцӕй фылдӕр бынӕттӕ нӕ уыдис. Мӕ хом паддзахы наместникы хӕдзармӕ балӕбурдтой мӕ сын баныфсӕвӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕнис, мӕ Петербургмӕ фыстӕг ныффыста ӕмӕ арӕзт ӕрцыдис Терско Горская, Терско-Горский иррегулярный полк. Мӕ дзы уыдис дыууӕ дивизионы уыдонӕй сӕ иу уыдис Осетинский добровольческий дивизион. Ӕмӕ кӕй фӕндыдис ноджы хӕстмӕ мӕ полкъы Владикавказский конный полкмӕ чи нӕ бахаудта, уыдон бацыдысты Осетинский добровольческий дивизионмӕ. Ӕмӕ Болгарияйы ныууагътой рухс фӕд. Болгарийы куы вӕййын, уӕд дзурын болгарагау. Ӕцӕг дзы фондз хатты йеддӕмӕ нӕ уыдтӕн нырма. Варнайы университеты дунеон зонадон конференциты дыууӕ хатт сарӕзтон докладтӕ болгараг ӕвзагыл. Ӕмӕ ноджы ратӕлмац кодтам болгараг ӕвзаджы болгараг ӕвзагӕй ратӕлмац кодтам номдзыд ирон фыссӕг, хъыгагӕн, ныртӕккӕ дзӕнӕттаг Гобозты Валериимӕ болгараг аргъӕуттӕ ӕмӕ сӕ рауагътам хицӕн чиныгӕй Цхинвалы. Уый у ирон зӕххыл цы фыццаг чиныг болгараг ӕвзагыл. Болгараг ӕмӕ ирон ӕвзагыл сты уыцы аргъӕуттӕ. Ахӕм куыст кӕнӕм зонадон иртасӕн институтӕн дӕр баххуыс кодтам зонадон бастдзинӕдтӕ саразын болгараг ахуыргӕндтимӕ. Зонадон иртасӕн институты директоры дӕр акодтам. Ныртӕккӕ уый у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Болгарийы хсӕн хӕлардзинады ӕхсӕнады сӕрдар, историон зонӕдты кандидат, доцент Гаглойты Роберт Хазбиевич. Болгарийы дӕр ис хорз авторитет. Йӕ раныхасы фӕстӕ уый дӕр раныхас кодта Русийы университеты раныхас кодта уый дӕр дунеон зонадон конференцийы ӕмӕ йӕ раныхас, йӕ доклад стыр цымыдис сӕвзӕрын кодта болгараг ахуыргӕндтӕм. Нӕ архайды руаджы парахат кӕнӕм Хуссар Ирыстоны зонад кӕй ис, Хуссар Ирыстоны серьезон ахуыргӕндтӕ кӕй ис, ӕмӕ кӕд Хуссар Ирыстоны уыцы конференциты цы паддзахадтӕй вӕййынц ахуыргӕндтӕ, уыцы бӕстӕтӕ Хуссар Ирыстоны нӕ нымайынц, уӕддӕр политикон ӕгъдауӕй, уӕддӕр сӕ ахуыргӕндтӕ махмӕ рацӕуынц. Ир нӕхи кӕд иу адӕм хонӕм, ӕфсымӕртӕ, хотӕ, уӕддӕр закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны хицӕн паддзахад, Уӕрӕсе у хицӕн паддзахад. Цӕгат Ирыстоны ирон ӕвзаг абон цы уавӕры ис, уый алчидӕр зоны, раппӕлинаг нӕу. Цы уавӕры ис Хуссар Ирыстоны та ирон литературон ӕвзаг? Хуссар Ирыстоны хицауады ӕмвӕзадыл, паддзахады ӕмвӕзадыл егъау куыст цӕуы ирон ӕвзаджы райрӕзтыл. Хуссар Ирыстоны ис паддзахадон телеуынынад, паддзахадон радио, хӕдбар радио, литературон-аивадон журнал «Фидиуӕг», ирон газет «Хурзӕрин». Университеты кусынц ирон факультеттӕ, ис дзы ирон деканат. Ирон ӕвзаг лӕвӕрд цӕуы цасдӕр факультетыл ноджы. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕн йӕхицӕн ис телеуынынад. Ӕмӕ ахӕм телеуынынад уый, ӕмӕ кусы бӕрзонд паддзахадон стандарттыл, бӕрзонд дунеон стандарттыл. Йӕ алӕвӕрдтӕ йын фенӕн ис мӕнӕ Осетия Ирыстоны эфиры дӕр. Ноджы азӕй-азмӕ рацӕуынц дзӕвгар чингуытӕ ирон ӕвзагыл. Уыд цы нымӕцы сывӕллӕттӕн дӕр. Уыдон сты рӕсугъд, нывӕфтыд, сӕхимӕ лвасынц сывӕллӕтты хъусдард. Ноджы ма фарон сарӕзтам фыццаг афтӕ хиаразгӕ мультфильмтӕ дӕр ирон ӕвзагыл. Бынтон мультфильмтӕ не сты, фӕлӕ уырыссӕгты загъдау Чем богаты, тем и рады. Ноджы ма куыст цӕуы, фӕлӕ чысыл фӕкъуылымпы микрофильмты серийыл уырыссаг ӕнудӕсӕм ӕнусы уырыссаг нывгӕнджытӕ. Ӕртӕ микрофильм дзы уагъд ӕрцыдис. Уый у хисӕрмагонд проект. Фӕлӕ паддзахадон ӕмвӕзадыл ахуырад ӕмӕ зонады министрады ӕмвӕзадыл райдыдта куыст серийыл ссӕдзӕм ӕнусы ирон нывгӕнджытӕ. Арӕзт дзы ис дыууӕ фильмы сывӕллӕттӕн. Уыдонӕн сӕ хӕс у сывӕллӕттӕм цымыдис сывзарын Хетӕгкаты Къостамӕ куыд нывгӕнӕгмӕ ӕмӕ Тугъанты Махарбегмӕ куыд нывгӕнӕгмӕ ӕмӕ ма ноджы дӕсирон нывгӕнӕгмӕ. Уый фыццаг къахдзӕфӕй куы фӕуа, та кӕнӕ иннӕ нывгӕнджытӕм равналдзыстӕм, кӕнӕ ахӕм микрофильмтӕ сараздзыстӕм ирон национ архайджыты ӕндӕр ӕндӕр сферӕйыл, зӕгъӕм, фысджытыл, кӕнӕ ахуыргӕндтыл, кӕнӕ ноджы истӕуыл. Афтӕ ирон ӕвзаг размӕ цӕуы. Ӕхсызгон мын у, уый дӕр Триколоры руаджы Осетия Ирыстонмӕ кӕй кӕсынц, кӕй фӕнды, уыдон иууылдӕр Ирыстоныл йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, Цӕгат Ирыстоны хабӕрттӕм чи цымыдис кӕны, ӕмткӕй ирон культурӕмӕ чи цымыдис кӕны. Ӕмӕ ма ноджы Хуссар Ирыстоны цасдӕр мӕйы размӕ райдыдта дзурын радио Алания. Уырдӕм-иу Цхинвалӕй дӕр фӕдзурынц ӕмӕ салӕмттӕ рарвитынц се мбӕлттӕн, сӕ хӕстӕджытӕн. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се мбӕлттӕм сӕ бон у телефонӕй дӕр бадзурын ӕмӕ сӕ раарфӕ кӕнын. Фӕлӕ сӕм радиойы руаджы куы раарфӕ кӕны, уымӕн бынтон ӕндӕр колорит у. Уый та уыдон та сты къахдзӕфтӕ. Ирон адӕмы иумиаг информацион тыгъдад саразынӕн. Ӕмӕ уый у тынг ахсджиаг къахдзӕф, кӕд Хуссар дӕр ӕмӕ Цӕгат дӕр сӕ конституциты ныффыстой ӕмӕ дзурынц иудзинадыл, уӕд иууон информацион тыгъдадӕн уыцы хъуыддаджы ис стыр нысаниуӕг. Ӕмӕ ацы хъуыддӕгтӕ чи цырын кӕны ӕмӕ сӕ чи рӕвдз кӕны, уыцы паддзахадон архайджытӕн уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ зӕгъын стыр бузныг. Инал ӕр афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ивгъуыд чи нӕ зоны, уымӕн исыл дӕр йӕ бон дзурын нӕу ӕмӕ фидӕныл дӕр йӕ бон дзурын нӕу. Ды советон дуг цы хуызӕн дис, уый дӕр зоныс, абоны цард цы у, уый дӕр уыныс. Ӕхсӕнадон архайӕг, тӕлмацгӕнӕг, ахуыргонд. Куыд хъуыды кӕныс, абоны царды фӕлгӕты мах цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ирондзинад дӕр йӕ къахыл слӕууа? Кӕрӕдзи дӕр ӕмбарӕм, ӕмӕ ӕрдӕбон куыд ныхас кодтам, иу бар, ома нӕ иу взаг фӕйнӕрдӕм дӕр ма тонӕм. Ирыстоны фыццаджыдӕр хъӕуы единый центр политической власти. Цӕмӕй йӕ хъуыды дӕр ӕмӕ йӕ архайд дӕр уа иу. Ирыстон куы нӕ баиу уа, уӕд Ирыстоны дыууӕ хайы хсӕн сывзӕрдзӕнис ӕвзӕр ахастытӕ. Уый алы хатт дӕр вӕййы историйы. Нӕ цӕстыты раз дих уыдысты Вьетнам, Хуссармӕ Цӕгатыл. Се хсӕн сывзӕрдис ӕвзӕр ахастытӕ, ӕмӕ уый расайдта хӕст. Уый размӕ адих ис Корея. Ӕрмадӕр нӕ баивысты, мӕ се хсӕн ис ӕвзӕр ахастытӕ. 49 азы ныгуылӕйнаг паддзахадтӕ сӕ Германы сын цы оккупацийы зонӕ уыдис, Ӕм расидтысты Федеративон Германы Федеративон Республикӕ. Ӕмӕ стӕй Советон Цӕдисӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыдис ӕмӕ сарӕзта Германы Демократон Республикӕ. Ӕмӕ се хсӕн ахӕм ӕвзӕр ахастытӕ ӕвдисы, ӕмӕ-иу арӕнты сӕрты ахъуыззынмӕ чи хъавыдис, уыдоны-иу фехстой. Ӕрмадӕр сӕ хастытӕ бынтон нывыл не сты. Хуссармӕ цӕгаттаг Йемены хсӕн уыди хӕст. Стӕй баиу сты. Уӕддӕр абон дӕр кӕрӕдзи нӕ уарзынц. Мах куы нӕ баиу уӕм, уӕд мах лӕууӕм сӕфты къахыл. Фыццаджыдӕр, нӕдӕр экономикӕйы райрӕзтӕн, нӕдӕр культурӕйы райрӕзтӕн нӕ уыдзӕнис ницы нысаниуӕг. Ирыстоны политикон тыхы иууон суадон куы нӕ уа, уӕд. Единый источник политической власти. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Цыфӕнды ма дзурӕм иу ӕвзагыл, уымӕн ницы нысаниуӕг уыдзӕнис ӕнӕ политикон иудзинадӕй. Герман дӕр ӕмӕ Австрия дӕр иу ӕвзагыл дзурынц. Швейцарияйы дӕр дзӕвгар у немыцаг элемент. Фӕлӕ абон сӕ бон баиу кӕнын нӕу ӕмӕ се хсӕн ис стыр культурон, менталон хицӕндзинад. Ӕмӕ мах адӕмы хсӕн та ӕрма уыйас хицӕндзинад нӕй, мах иу адӕм стӕм. Фӕлӕ политикон иудзинад рӕхджы къухы куы нӕ бафта, уӕд райдайдзӕнис, райдайдзӕнис тынг тӕссаг ӕмӕ тынг ӕвзӕр процесстӕ. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ногдзаутӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, афон у ахӕм вазыгджын, ахсджиаг хъуыддӕгтӕ зонын чысылӕй фӕстӕмӕ. Инал, алы фарстайыл дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ис дзурӕн. Фӕлӕ, стыр хъыгагӕн, абоны уавӕртӕй афтӕ систы, ӕмӕ домӕнтӕ къулмӕ ӕлхъивынц мӕ нӕ уавӕртӕ махӕн дӕр нӕхицӕй аразгӕ не сты, ӕмӕ эфир дӕр кӕронмӕ хӕццӕ кӕны ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, куыд хистӕр, фендджын, афтӕ фӕсивӕдмӕ куы сидис, уӕд сӕм цавӕр арфӕимӕ, цавӕр куырдиатимӕ бахатис? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕгъинӕгтӕ бирӕ ис ӕмӕ бирӕ арфӕтӕ ис фӕсивӕдӕн адӕймаджы зӕрдӕйы. Ӕмӕ уӕддӕр цыфӕнды бирӕ фӕдзӕхстытӕ ма уа ӕмӕ цыфӕнды бирӕ зӕгъинӕгтӕ ма уа фӕсивӕдӕн, уыдон ӕппӕт дӕр бацыдысты ӕмӕ лӕууынц мӕнӕ ацы дыууӕ ныхасы. Уӕ ныййарджыты уарзут ӕмӕ уӕ ныййарджыты коммӕ кӕсут, ӕмӕ уӕд уыдзыстут ӕнӕниздӕр, ӕнӕмастдӕр, куыстуарзагдӕр, хӕларуарзагдӕр, ахуырдӕр ӕмӕ уӕхицӕн саратдзыстут царды фарн ӕмӕ бӕркад. Стыр бузныг, Инал. Журнал Ногдзау-ы равдыст ногдзаутимӕ фембӕлды ӕмӕ нӕм чидӕриддӕр кӕсы, уыдоны номӕй дын зӕгъын стыр бузныг. Дӕ фарн уӕлахиз уӕд ӕмӕ мӕнӕ махӕн, ног фӕлтӕрӕн цы фӕллой кӕныс тӕлмацӕй, журналисты куыстӕй, литературон куыстӕй, Еум цал дамгъӕй, уал хорзӕхы дӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ уӕд мӕ нӕм Хуссарӕй Цӕгатмӕ дӕ цинтӕ хъуысӕнт. Бузныг. Чи нӕм кастис, уыдонӕн та зӕгъын бузныг ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.